shortness and illness. Mafutu amabwila napita, malosi matenda mabwila napita. Mone kuli konse kumene mukutimva. Dzina langa ndi Emmanuel Twala ku programu ina ya Mlatho kuno ku MBC. Programu ina timayikonza ifa MBC ndanzathu aku America amene ana ndima ogwira ntchito ku America amene nda Malawi kumakhala ku America amene anaona kuti kwabwino kuti nthawi zina tisamangokamba nkhani yopereka ma blanket kwa anthu amene akhuzira ndi ngozi kwa mwadzidzidzi kapena matenti kapena zakudya. Kwa mwina ena amakhala kuti akuvutika maganizo mentally kapena kuti maganizo angwiro asokonekera chifukwa chakuti akumbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ngati zimenezi. Mwina amakhala kwawo asamuka umene kuja pita kwina komanso wena kutaya chibale kumene anawo komanso anasi amene akuadziwa. Zimenezi zimasokoneza mbongo mene akuganizira. Programu yamene ya Mlatho tikumalumikiza pakati pa ngozi zimenezi zogwa mwadzidzidzi komanso ndi umoyo wa anthu mwangwiro. Tili kuno ndi Nsanje ndi boma limodzi limene linakhuzidwanso kwambiri ndi Cyclone Freddy amene anagwa mdziko muno ndipo anthu ambiri anasamuka makwawo kupita kwina. Kunoko ku Nsanje kuno ku dera la Mwanavumbwe, group Mwanavumbwe kwate Mulolo ndi malo ena amene anthu adasamuka kuchokera ku Makhanga kumene kunavuta kwambiri, ruwa ataphulika komanso kuti abwera madzi ambiri ndi namunda amene wa Freddy. Ticheze ndi anthu angapo amene nyumba zawo amanga kuno komanso tikhala ndi adotolo amene ntchito yawo kwambiri ndi ya kulingalira maganizo a mubongo kapena maganizo angwiro. Komanso tichezenso ndi Mai Irene Menya, iwowa ndi wa disaster, wapampando wa disaster amene amakhala kuti akuidziwa nkhani imeneyi. Poyamba Mai, zidali bwanji nthawi imeneyo komanso ndikuva kuti kuno kuli nyumba zingapo zimene anthu adasamukira? Ndizoonadi Cyclone atatikhuza mu 2023 January, a president atabwera kuzatiyendera eni ake akudera chifukwa cha mavuto amene anakumana nawo. Anapempha president kuti atathandizira kuwapezera malo, iwo avomereza kuti asamuke mwaokha osati president kuwapangira. Ndipo president ananena zoti ndosangala kwambiri kuti anthu okha avomera, ndipo analimbikisa anthu aja kunena zoti akuyenera kukhala ndi malo awiri, kumalo kumene asamukirako kukhale kumalo kumene azikhala, kumene achokako kukhale kumalo kuti azikangolima. Ndi anthu aja anabwera kuno ndi misasa imene mukuiona ndithu. Awa ndi anthu amene anasimikiza kunena zoti asamuka abwera kuzakhala kumalo kunoko. Ndithu ndi anthu anasamukadi ndithu asimikiza anthuwa ali kumalo kunoko kumene akutenga kuti kunoko ndi kumalo kwawo kumene wazikhala kumapanga zitukuko zawo zina zizonse kunoko ndithu. Ndikuva kuti inuyo ndinu mmodzi so anthu amene munakhudzidwa tsiku limeneli lidali liti komanso chidachitika kwambiri njani? Munali mu January ngati sindiluwa ku Sabbath 13 2023 pamene madzi anabwera. Madziwa anabwera magawo awiri. Anabwera oyambirira pa 12 January, madzulo madzi aja anapeza zoti aphwera, anthu tinabwerera m'manyumba mwathu. Kenako pa 13 usiku chamma 2 o'clock am ndi pamene timaona kuti madzi aja abwera ndithu m'manyumba muja akwereratu. Tinathawa kuthawira malo amene timatenga kuti kumakhanga kuni malo oti ndi mtunda oti anthu disaster ikachitika anthu amathawira kumalo kumeneko. Koma madzi aja anazatipezanso pamene paja mpaka ndikufika poti bisa msinkhu moti tinakwera padenga. Tinakhala padenga ndithu kwa 3 days. Ena anali mmitengo, ena timaita kuiona mitembo ikudusa oti anakanika kuti azipulumuse chifukwa umati ukangoenda mtunda pang'ono ndi force ya madzi imene nalili madzi aja amathawa kutenga kupita nayo. Moti anzathu ambiri analuza miyoyo. Ifeyo timathokoza kuti moyo tinawo, katundu wathu china chonse chinawonongeka panopa ndi kuti tikuyambiranso wachikena komano timathokoza kuti moyo tinawo. Tipite pa nyumba ina ya gogo amene mukukamba ndithu kuti ndina amene mudamutola gogoyo. Chidachitika njani gogo amene? Gogo ameneyi ndi Mai Alice Chapo amene amakhala ndi mwana wawo. Komano mwana wawoyo anathamangisa. Ndikukhupira kuti chachikulu ndi nkhani za njala. Ndiye gogo ineyo ndinapeza akungoyenda akusaka kuti akakhale kwa mzukulu wawo. Nditala katundu wawo kupita kwa mzukulu wawo. Zinaonekanso kuti mzukulu wawo jaso sana alandire.
ndiyeneyo gogo andinatenga anandipempha kuti chonde ndithandize ndilibe sokwina amene ndingalowere ndoti iweyo ndakudalira ndinakambirana ndi agrupu amwe anavumbe tinapeza msasa umene akukhala gogo msasa usiwawo ndiwongopempha pamene akukhala modikirira ndinayesesa kumbali yanga ndi zomwe ndinayi nazo kuwapangira choyambira china chilichonse kuchoyenera kuti pamoyo wa munthu kuti munthu akhoza kukhala panopa ndikuwamangisira msasa wawo ndipaso grupo mukapaonanso ndithu nkhani yake ilo tikulumikiza kwambiri nkhani ya maganizo angwiro komanso ndi ngozi anthu amene akudutsa mu ngozi zimenezi kuti amavutika bwanji ndikhale ndi mmodzi mwa madotolo kapena mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku chipatala amene atifotokozerenso kuti nkhani zimenezi zikafika amaziona bwanji maso amaziganiza motani ndimonga ndakambira moja kuti tikhale tikucheza ndi mmodzi mwati mbuya ndani Listenet Chapo komanso ndili ndi mmodzi mwana mwino pa chipatala chimene cha Trinity iwo ndi Everson Kadete iwo ndi mental health clinical officer ndikulandiranitsoni akadete programu ya talero ya Mulato zikomukwambiri tifati kambi kwambiri nkhani imene ya ngozi kugwa dzidzidzi komanso ndikulumizana kwake pa nkhani ya maganizo angwiro kuti zimagwirizana bwanji imene zimalekana bwanji zikachitika za ngozi anthu ambiri zimasokoneza mu ubongo chifukwa choti monga ngozi ya madzi ambiri ataya abale yawo ataya katundu komanso adusa munyengo zopweteka mwina kuti awoloke azafike pamene ali pa mtunda zimene zija kumapeto kwake zimakapereka zipyera ku ubongo ambiri zimachitisa kuti akhale ndi nkhawa zazikulu zija timati depression ndiye zimapangisa kuti pena anthu aja asamakhazikike mu moyo wawo amaona ngati kuti mwina ndi mathero azonse ndiye zimafunika anthu ngati amenewo timalimbikitsa ndithu kuti zonse zikhala bwino ndi mayi Chapo mbuya Listenet umaswera ndaswera ndi clear zikoma kwambiri adu ngati mungakwanise kukhala kamene pali kampando kena miyalo yokhayoka basi ayiwana basi tifani kambe kwambiri takupezani mayi Chapo chimene abwerera pano funa timve nkhani yanu komanso inu abwera kuno chifukwa cha ngozi imene inabwera kuno Cyclone Freddy anavuta kwambiri kumeneko munali kumakhanga ndi kuno mabwera liti kuno tabwera muno kumandabwera kalekale tudali kwa mwana waenga dangi kwata kumakhanga kuja kuti madzi achaka chata adavutisa ndiyo apa mwina abwera inachi akuvutani ndiye anditenga bwera pakhumupo takhala ni pafupifupi chaka chimene cha anthu ali machi dali pompa ndiye kinaka tayambanapo amayi anga simuli bwino pano ananga wa muli kuwanzunza adani amene kuzuza inoyo kuzuza ndikunzunza nachewo ni mulandu wachani mamangoti basi uko mapita ndiye ndapita uko ndiuko ndaenda kalankhula mawu oyipa iso ndiponso panopa chokaniponi mwanditenga kumakhanga sino ndichokepo na mulandu wachani ati basi ananga sali kupeza mtenderera ine ndikwatani si kanthu palibe kanthu makhala ndi chinthu chachebi chakuwa nzunza anako kapena kundiyamba iwo ino ine ndinovuta wona tidakusiyani kunyumba kuja mulandu ino ndinovuta nanga kuvuta kwacheko kwachani basi ngati mufuna kufuna imwe pitani kaya kwa abale anu kaya ku Mozambique kaya kuti pitani mwananga ndakubala ndine ndipitedi pita ndatenga nsalu zanga pamutu pabwa misozi yabwino mwana kundithamangisa nkatikati pena ndanchitira kanthu kapena ndamulojera osawombeza kuti mayi anga kapena andijera mwananga siamathamangisidwa ine ndachitapo chani pano basi zikomo ndabwera chambuluka fika pambwazi ndakhala ndatopa ndakhala katundu wanga yapabwa ndiye kupezana na mayi mbuya muli pati ndati ndikuchokera kwa freeways pano ndiri kupuma
ndiye muli kuvuma pa mfuna kukapeza ndani ati ndikapeza bambo mpembera mwana mkazi mpembera ni mzukulu wanga ndiye kuli kuyendeni ndiye wafunafuna palibe ndati nyumba zao ndikuzidziwa bi anditenga mai kupita mkazi mpemberako wapita ife hapo ati basi ndabwera naye mbuya iyi uko mwana uyo ati samfuna ine mutiza ziti ni ndani yanu ine ati ni mbuya anga adabala mai yanga eya ndi ndabwera naye pano kuti mutanimwe kapena munsunga panopa ndili ndiyapongozanga mamunanga babachi amavuta ngati ndasunga mbuyanga iwona ubvitika zikhala mwakanthu kuli bwino mupita nawo kwa chinkhulu mupita nawo ndinopo iwo mbwati nanga ine ndipita nawo bwanji poti ndansiya pano pano mpongozanga amavuta koma kapena inupo munganithandize kuti mutenge mupite naye ndine ndipite naye ndine ndiye azika jako chani kaya akazidziwa yekha konko adasiye bima iyi zinthu zace za nyumba ke ndipasa ine pano mbuya ukakhale bwinobwino kubwera kuno khumbiyo ndikumangira bangakhalamo ndiyenda ndi bangakhalamo nthomo napano ndili muti momo iwo animangire khumbiyo ndikatani ndikakhalemo khumbino njaini yace dekha ngati munganifunsa zinaenda choncho mukuimva nkhani mungacheze nawo bwanji agogo ino ngati kuchokera ku nkhani za maganizo angwiro pali kesi apa kapena pali nkhani yoti tithoma kambako kuti pali masokonezedwe a maganizo angwiro nkhani ilipo nkhani zilipo titero fuka choyamba tikuliona kuti agogo adutsa mu chipinjo cha madzi komanso kenako ena amene akuasunga akuathamangisa pa khomo ndiye muyang'anenso pamene afikira pano alipo okha khumbi ngati imeneyi kuti asake kuli zokudya nzotheka kuti zikuavuta so azikhala mmaganizo nthawi zambiri akamaganiza zinthu ngati zimenezo choncho atha kukhala ndi nkhawa zikhoza kubwera ndithu ndipo zitatero zitha kuwapangisa kuti iwowa aziganiza zina ndi zina anthu ena takhala tikumvapo kuti ena amazipha kumene chifukwa chiona kuti chithandizo palibe ndiye ndofunika kuti tiyathandize mmaganizo makamaka ayankhuleni ndifuna mwayankhule ndithu agogo mukumva agogo nkhani kawiri timadutsa mu zipinjo zosiyanasiyana anthufe chabe kuti chimasiyana ndi kukula kwake kwa chipinjo nkumene kumatisokoneza ndiye inu tikudziwa kale sitibwereza mommuja madutsa mu zipinjo zosiyanasiyana chimene ndingapemphe kapena chimene ndingalangize nchoti muziyiwala pang'ono komanso pali anthu ena mwina amene muli nawo pafupi ngati pano mukaona kuti munaza kuphinjani kapena maganizo akumabwerabe musamakhale nokha pamafunikabe mukhale ndi munthu wina kuti mwina kamukucheza naye kamukuyankhula nkhani chonchija maganizo aja amathawa mwina mutafunsa kuti ali naye ocheza nayeyo kapena akhala zikuyenda bwanji kuchokera mbuyo muli ndi ndani mumakhala ndi ndani pano imangokhalapo ocheza naye ndi anthu akwathu komwe ndi nimapeza nthawi zinango kacheza nawo pang'ono nandibwera pakhomo pano akacheza nawo pang'ono kandibwera pakhomo pano akukhalira chakonkuno kumbali ya madyedwe zikuyenda bwanji madyedwe ali kusowa monga mwakuti ndidapasidwa zatha zimadyedwezo ndiye panopa ndasawa nazo ndi pang'ono komanso kumbali ya magonedwe zikumatheka kuti mukumagona usiku kugona bwinobwino nekugona bwinobwino tipemphe kuti zipitirire maka zogonazo chifukwa ubongo umafunika uzipuma
tikamagona muja timapangisa kuti tipumiseko ubongo wathu. Ngati pali vuto lililonse kaya mupeza mpata uwafusa anti ajama kuthandizani yawo kuti mufike pano aja kuti mwina kubwereseni ku chipatala ndicho linga choti tikuthandizeni. Kuchipatala ko Mungu nkati thupi ili bwinobwino ndipitebe kuchipatala ko akuti osakubvatu kuphwanya kwa thupi koma ndiye mukuti apite kuchipatalako akatani kuchipatala mesa munthu chipatalako apita wakakuti thupi mukuphwanya ete kuti mutu kuwawa mimba mukupweteka ndi awa ali bwinobwino waphumphu umene akuonekera kuti ndikatani kuchipatala. Chabwino mwayankhula bwino agogo. Chimene mwina ndingafusepo nchoti kuti nkhawa zimene zakhala zikuchitika masiku amenewa inuyo panopo zikadalipo kapena zatha. nkhawa ndainazo konko koma mmene ndatengedwa kukhala pano ndili bwinobwino. Chimene timayang'ana kwambiri chimenecho nchifukwa chake ndimanena kuti ngati nkhawazo zilipobe mutha kutipeza kuchipatala poganizira kuti ife sitingabwere pano tsiku ndi tsiku. Nchifukwa chake timakusiyani m'manja mwa anzathu achitukuko kuti atha kutengerani kuchipatala. Koma ngati nkhawazo palibe zili bwino kwambiri tingopempha kuti mpitirize kukhala bwino choncho maganizo aungwiro ndi amenewo. Suna kadete ndimafuna amene munthu atithandiza chifukwa maganizo amene akambe akugoma kuti iwo sakudwala sakuva kuwawa kwa thupi sakuona chifukwa chopitira kuchipatala. Koma yeti tikukamba kuti nkhani ya maganizo angwiro kapena kuti kudwala kwa mubongo sikumaonekera kuti munthu atha kumakhala kuti akubva thupi kuwawa. Nchifukwa chake anthu ena amati mavuto amene akafikira akapeza choncho amona ngati kuti ndi mbali imodzi ya moyo kuti ukhala dziko lapansi li mavuto ake ena ndi amene wawo kuti munthu uzichoka kwanu makhala kwina. So it's part of life. Choti apitire kuchipatala nchani munafuna mundikhomere pamenepo msomali kuti kufunikira kotani kuti anthu tiyambe kuganizano kuti tsopano ndikakhala ndi nkhawa ndili nkopita. Amanena kuti anzathu awa akuluakulu oyang'ana za umoyo timati WHO World Health Organization amanena kuti kukhala wathanzi sizitanthauza kuti thupi lokha lili bwinobwino. Amayang'ana munthu uja wathunthu, amayang'ananso ubongo kuti uli wangwiro. Ndiye ngati thupi utha kukhala bwinobwino sikupweteka mutu miyendo ili bwinobwino komano ngati mutumo mukudutsa ziphinjo kumenekonso ndikudwala. Ndiye kuti munthuyo sali wonse wokwanira kuti thupi lake lili bwinobwino. Nchifukwa chake pamapezeka kuti pali anthu amene amayang'ana za ubongo amene amayang'ana za ungwiro amathandiza anthu aja kuti apezeke kuti nkhawa zawo zija zithe kapena zichepeko pang'ono. Mwaimva nkhani mayi kumeneko ku disaster ndipo mwaimva amene akambira gogo mamaso akambiranso dotolo kuchipatala. Ntchito yanu ikhala yorani sipalipira chitsogoloko mwina mmango yang'anano nkhani ya zovala ndi matenti ndi zina zotero makuti nkhani ikuzoposaso pa matenti ndi zovala mene akambira. Nkhani yomwe ingakhalepo kuyambira pano kupita msogolo ndionena zoti tikuyenera tiziyayendera agogowa kukhawa kapena kukhawa amene mukuona kuti ali maona ngati mmafusa za agogo. Ayi komanso mungofusa kuti tsopano ntchito zanu ngasi mwina mmango unike kwambiri nkhani ya zovala ndi matenti komene takambiramo mukuona kuti pali kufunikira kotani kumang'ananso mbali nayi ya maganizo angwiro. Pali kufunikira kwakukulu kunena kuti anthu ngati amene wawa tikuyenera tiziyayendera pafupi ngati komiti yoona zangu zogwa mwadzidzidzi. Ndinanenanso kunena kuti mzimayi wina yemwe tifuna tikamuyendere yemwe anapanga ngozi anake awiri ndi kumwalira amangokhalira kumwamowa. Sina zoti mutu mwake ndoti simukuyenda bwino akuyenera kukakumana ndi adokotala akampase upangiri. Ndiye kuti ifenso ndi udindo wathu ngati anthu ngati amene aja kuyambira lero kupita isogolo tiziyatenga kupita nawo kuchipatala kuti azikalandira malangizo ena ochokera kwa adokotala. Ndithu ndi fundo imeneyo tifa tikaone amenewo ngati ngakwanitse kuti ndi mmodzi mwa amayi amene anataya ana awo awiri chimene adaona masiku ano
mangopita kumowa kuledzera kwa iwo imakhala yankho sichoncho kuti kumene chifukwa choti anthu ambiri amaganiza kuti akakhala ndi nkhawa adzimwa mowa ndi akamwa mowa temporarily kwa nthawi yomweyo zimayiwalika komano amayiwala zoti akukonzanso mavuto ena akutsogolo chifukwa choti mowa uja umafunika ndalama mowa uja ndoti mwina anthu ena samagwirizana nawo mmutu mwawo utha kuwawonongezeranso mavuto amene anali nawo chabwino ndimene magogo mawotsiriza osati wotsiriza kuti sitidzakumanaso koma ndi programu ino ya Mlatho mbuya otsiriza ndotani mawu amene mkozofuna otsiriza ndomwewo oti basi ine kuchipatala kupoti matenda ndilibe awo ndikanena kuti ndabva chani poti ganizo anga idali konko pano pa yachoka ndili manja mwa amayiwa ndibe ndisoganizobi soganizo anga ndikuganiza amayiwa ngati zandivuta ndimba foni kwa panga iwo zandivuta zoti pano basi ngayi tiyamikire kuti ziphinjo zimene mwadutsazo mwakwanirisa komanso anthu ena athandizirapo kuti muchokemo ndipo panopo tikuyamikira kuti mukuzitchula nokha kuti ndilibenso vuto mmutu mwangamo zimenezo ndi zimene tikukhala tikufuna ndipo ife tikufuna zimenezo zipitirire ndithu zikomo kwambiri thokoza kwambiri mbuya sima ndikaphike ndikaphike nangatinga uchoka pano opanda sima iya inangadali kwamba kunena kambira na nkhani bi sima ilikwani iya imakhala nyumba imakhala panja ndenda ibwereseni tu pano chije ndikaphike mwambe upika ndi mpaka anthu onera ndomvetsera adandaula kuti nde utsi palibe sukuoneka utsi pano koma ndikuyamikira gogo ndikuthokozani mbuya chifukwa cha nthawi yanu amenewo ndi mbuya Chapo kutifotokozera za zimene zikuchitika kuno komanso ndi nkhani yawo imene takhala tikuyitsatatsata mudzolo ameneyi ya Mlatho tikungatienda yosiyanasiyana dotolo tiyende malo ena komanso maya Irene tipite malo kwina amene tikhoza kukapezanso ndi anthu ena amene tikhoza kukacheza nawo ndikuyenda mwapitiratu mubweranso mundifuna ninzaja safonani ndibwera mawa ufa ulipo ndibwera mawa ufya tathokoza mbuya ndimenemo tigamalo ena amene tikhoza yesu ndi anthu ena komanso mwina mapeta kuti khala ndi mwayi cheza ndi adindo amene ali kuno mafumu nawonso kuti atsirepo ndemanga pa nkhani ngati zimene zikumbukirani mpulogalamu ya Mlatho kuno ku MBC timayikonza ifa MBC ndi anzathu amene wa Malawi koma akugwira ntchito ku America amene aona kuti nchanzeru ndithu kuti tikambeso nkhani ngati zimenezi za malingaliro mu bongo mwina takamba kwambiri nkhani zina zofunikirabe ndithu sitikuti tikunyoza koma mwina tikambeso nkhani ina yokhuzana ndi matenda mu bongo kapena kuti malingaliro angwiro kuti njofunikira bwanji pamene anthu tikudutsa nyengo yovuta kwambiri nyengo ya ngozi mavuto amagwira napita malosi matenda amagwira napita tili kuno mudzi mwa Sambani kuno kwati Mlolo ndipo ndili ndi Mr. Kadete iwowa ndi Mr. Everson Kadete ndi mmodzi mwana mwino odziwa kwambiri nkhani za maganizo mu bongo tikudzaso khomo lina Mr. Kadete imene ndi khomo la munthu wachikulire koma ali ndulu mali komanso kumana ndi ngozi komwe dzidzidzi zimakhuza bwanji zimenezi zimagwirizana bwanji monso zimakhala zo zama motani kuti tionesetse choyambirira ulumali paokha ndi nkhani yodzesa maganizo kwambiri chifukwa nthawi zambiri sugwira ntchito yomwe ena akugwira komanso supanga zimene iweyo ukufuna chifukwa choti pali ulumali zimakhudza ndithu mu ubongo komanso kugweredwa chiphinjo cha mafladi kapena kusefukira kwa madzi kumaonjezera pamene paja kupangisa kuti munthu uja akhale ndi nkhawa zazikulu zoposera poyamba ndafika khomo limodzi la mayi ndani baje mayi Emile Nchambo amene ndinawo pompano ndipeze mpando wina ndipezena dotolo kapena wakhala pamene pa iwo khala ndithu adotolo tifuna
cheze kwambiri ndi mayiwa kudzera mwa achibale. Muli bwanji? Mbuya. Ayi ndilipo. Muli bwanji mbuya? Bueno, pang'ono. Bwanji chavuta njani? Fube. Mato. Funana. Kabe. Simaona bwino maso. Kabe. Sono inu mayi anu awa? Awa. Oh, chabwino. Singa kuti agogo anabereka mayi anabereka inu. Chabwino. Agogo, inu nde zaenda bwanji nkhani ndikuva kuti namondo anavuta kwambiri kuno. Wakukhudzani bwanji kuno kumaso nkhawa zanu zakhala zoradi? Akuti bwanji? Yankhula chisena mwalichibva inuyo akadete. Kwambiri. Akuti bwanji? Iwowa patabwera ma flood yo kapena madzi zinapangisa kuti zonse zipite, nyumba, katundu ndi zina zonse. Ndiye kuti azipezeka kuno mwina chifukwa cha chithandizo cha anthu ena, komano zinakhudza kwambiri zikuwakhudzabe m'maganizo mwawo chifukwa zikuonesa kuti sakukhalanso moyo omwe anali poyamba wasintha suzikuwasangalatsa. Sono mayi anu inuyo pachina lechandane? Ndi Chifundo Kasitu. Mr. Kasitu, mayi anuwa wani ndi ali ndi olumali, 2 anakumana ndi ngozi zogwa dzidzidzi. Chinali chinafulimbwiti chotani choterechi? Pamoyo wanga inali chaka chopweteka kwambiri potengera ndi mmene madzi anavutira ku Makanga. Zakhala zopweteka mu nthawi imene timasamuka chifukwa china chilichonse mawaka nyumba imene timakhala inangopezeka kuti yagwa khoma yonse ife tili momo. Ndi zinangotengera kuti akufuna kwabwino anathamanga ndi bote potengera kuti awasamayenda nkuzayika mbote kuti tikwanise kuthawira ku mtunda. Tili mkatikati somo mwembo zinapeza kuti bote lijanso inazakhanga linazagubuduzika, inenso ndikulumphira m'madzi ndikuagwirabe iwowa kuti mwina mwake tikwanise kuyenda nawo kufika malo abwino apa mtunda kudikira magalimoto kuti azatisiye kunoko. Ndi kukhanga limene tinayendera koma sizinali zabwino ya. Kuti so tichoke nawo pamene pa mtunda ponso nalinso mavuto okhaokha muzo kuti munthu aulumala kuti sakuyenda. Ndi nkhawa imene gogo mbuyawa chifukwa tiyankhula natu lero ungakhale kuti munene kuti kuyankhula kukuvuta koma tiyankhula nabe basi. Mbuya inuyo ndi nkhawa yanu ya tsiku ndi tsiku chifukwa ndi adotolo koma amakhala ndi maganizo angwiro. Njotani nkhawa? Aine nani? Ndukumva nditu. Ndukunalira kukugona pofuna nyumba palibe chokuja palibe ndikuona ambuye mbulendeke ndikudodona. Akuti bwanji? Apapa kuti akudandaula malo ogona palibe, chofunda alibe, zakudyanso alibe. Ndi akungopempha Mulungu kuti mwina atenge chifukwa kuti titachoka kuja kubwera kunoku moyo wake kukhala upweteka chifukwa palibe china chonse chimene tikupanga. Tikungokhala ngati mmene amakhalira bulutu amangidwa pa mtengo kuti ayende zikukanika. Chochita tilibe monga ku dziko la chilendo. Malo ano takonda chifukwa kuti ndi kumtunda kusiyana ndi kumene timakhala. Koma zosatira zake zinthu zoyenerezeka oleneyo ngati Nyamata kuti mwina ndikwanise kuadyesa anthuwa ikumakhala ntchito yayikulu kamba konena kuti mapezedwe sindili pa ntchito. Pamene tili ku Makanga timakwanisa kupanga ma business koma pano patangobwera kungokhala moti kuti anthu adye ndi kuti zudalira ine kuti ndikagwire ganyo kuti anthu akwanise kuti atani adye. Popanda kupanga ganyo ndi kuti palibe chilipo. Ndi chifukwa timafuna bungwe lija limene limapasana zathu mwina mafoni tinakakhala kuti mwayi umene tinaupeza ndi kuti sibwezi kudandaula bwezi lumathamanga umapanga ma business. Koma pano pangokhala ndi kuti tikati tadya tapita kupanga ganyo
tikati taja tapita mwina ukafukula makala ukapanga na kuganyo fukula makala akaika mmatumba ati pasi kena kake tikwanise kugula kena kake kuti anthu atani athandizike ndi moyo wake umakhala opweteka. Ndi mukuti mumafuna kuti ambuye akutengeni mufe chifukwa chani? Mavuto. Ndiye agogo mmafuna mutafa kudzera mu njira yanji inuyo? Ndimbene ndikunena kuti mavuto kusikundi kunanova khape kunena khape. Hayi tingokulimbikisani tikudziwa kuti mavuto ndi ambiri komanso mavuto mwachokera nawo kutali. Ndino chimene tingapemphe nchoti ambuye alowererepo chifukwa choti kufuna kudzipha ndi chimodzi chomwe anthu ambiri amakhala mu nkhawa amaganiza, komano sitingachilimbikitse. Tingokupemphani komanso kukulangizani kuti maganizo amenewo achoke ndithu, achoke chifukwa imfa yoti zikhoza kutheka kuti mwina mmaziganiza kuti ndingodzipha, and imfa yodzipha sikhala imfa yolemekezeka, imakhala yochitisa manyazi omwalira uja komanso otsala. Nchifukwa chake komanso kuti muonetsetse kwa Mulunguko chimakhalanso chilango. Ndiye tikulimbikiseni kuti moyo amapereka ndi Mulungu, pamene akufunapo azautenga. Tiye tikhale pang'ono kulimbikira kupemphera bwino lake achimwene waso akuyesesa mbali yawo, agogo amayi iso alipompo, pafunika ndithu tingoyesesa kuti nkhawazo zichepe kapena zitheretu, ndi cholinga choti mukhale ndi moyo wa ubongo wa ungwiro. Agogo mandimvetsa? Namvetsa? Musiya kuganiza zoti ambuye akutengeni? Tayamika kwambiri. Osaganiza zimenezo. Ngati pali mavuto muzikamba ndi amayi kapena ndi achimwenewa kuti azikuthandizani mmaganizo. Mankhwana ubwanji mwana wa mwananga nimba mkhana wa mawaje sena abate tini ngamba kale kunzinjika ambuye mbanditenga mwini babanga tatia mawe no siani yakuti ambuye ntenge mfuka ngupula mpempho kuti ambuye nditenge akukonjezera masiku apatsogolo bati fuka kuilira imfa mpaka kuliriwa tayo anapijua ndi mwini yake ndi anapijua ya ndatopa ati ndatopa tabu na watopa ififi kujua kuma mwina cheka ndana bijua ngembo vute badanta ule ndimini community supporting ngati imene ikamatumpuka chonchi nchofunikira bwanji ku maganizo angwiro? Ababa pakufunika timati multidimensional measures. Multidimensional ndi Chingerezi komano zikutanthauza kuti pasakhale chinthu chimodzi kapena munthu mmodzi yekha owalimbikitsa. Ife madotolo tikhale momwemo, apa banja akhale momwemo, amudzi muno kapena mudzi ozungulira tithandizane ndithu kuwalimbikitsa agogo wakuti simapeto a moyo chifukwa choti munthu wadwala kapena uli ndi ulumali. Nchifukwa chake amanena kuti ulumali uliwonse sizikutanthauza kuti basi iweyo ndiye kuti ndifakalala kapena ulibe chochita. Ayi, Mulungu ali ndi nthawi yake, akadzafuna adzatenga. Komano malangizo amene timapereka ndoti ayiwale nkhawa ya munthu mmodzi imapita ku nkhawa za anthu ena onse. Makamaka mbanja umumu ndiye kuti muli nkhawayo ndiyoti choyambirira awa agogo aulumali oti asamala bwanji. Chachiwiri
nanga tonse mbanja muno tisamalidwa bwanji. Chachitatu kuti muonetsetse akamayankhula chonchi zikuperekaso zipyera kwa anthu ena mbanja moja. Ndikuti nkhawa ija ikungozungulira nyumba moja. Awa okasaka chuma choti chidyedwe nyumba moja sangapeze mphamvu, sangapeze mpata, mapeto ake adzingokhala. Ndiye kukhala kumeneko kukuzitanthauza kuti chakudya palibe, zovala palibe, zofunda palibe, kukuzabe nkhawa ija. Mapeto ake ndizichatimamva kuti iyi wakuti walephera kupirira wadzipa. Kapena ayi wasanduka chidakwa achikungomwa. Ndiye ife mafuna mwayankhule tikufuna kuti mafuna mwayankhule tikupempheni komanso tikupatseni malangizo. Ngakhale amati ine ndakula ndimazidziwa ndekha, komabe pali awiri simantha. Chofunika kwambiri aliyense ali ndi ufulu odandaula. Amayiwa amadandaula zoti ine ndikudusa muziphinjo kuli bwino anditenge. Izozo tikudziwa kuti inuyo zimakukhudzani, zimakudandaulitsani, komanso zimakupasaniso nkhawa. Pena mukamayenda mmaona kuti kodi ndiyapeza, sindipeza atamwa tameki, zinthu ngati zimenezo. Komano chikufunika kwambiri apapa nchoti tiziyathandiza m'maganizo, tiziyakonda, tiaonetsere chikondi ndithu. Zimene akupemphazo mwayi ngati ulipo tiapatse, ngati palibe tiasakire tiapatse. Makamaka zoti katilekeze zakudya kazo tikuona kuti zovala ayi ali nazo. Komano pali zithandizo zofunika zambiri pa moyo wa munthu. Akamapempha zimenezo tiapatse. Komanso muziyathandiza maganizo ofuna kuti Ambuye anditenge achoke. Ndithu mukuti bwanji? Ineyo uphungu umene ndaulandira kwambiri ndi manja awiri, ndipo ife sikhumbo lathu kuti mwinayo atisamako ndipo timakonda, koma kwambiri chimene ndimangoyamikira ineyo Mulungu kuti amatizusa ni moyo wamphamvu womakwanisa ukapeza kaganyo ndikumapeza chakudya chimene timakwanisa kudya. Potengera kuti ine ndi wachinyamata kapena nzibambo wachinyamata, chifanana kuti kunakhati pali anthu akufuna kwabwino kungondithandiza londika kapitolo kuti ndizikwanisa kupanga business. Ndikuti kupanga business ndikuti palibe imene chingatilake. Chifanana kuti yolera mu business yomweyo ndizipeza muthandizo kuti ndikwaniseso kwasamala anthu. Mapa ine ndekha ndikumaona ngati udindo ndi waukulu chifukwa kuti ndachoka kuja ndangokhala ndi chinayenso ndilibe. Koma ndikanakhala kuti ndi ndrama, ndikuti ndrama zonali pasanzeru zomapanga business kuti ndiyang'anire agogo wa komanso ndiyang'anire mayiwa, komanso kukhala kuti inenso ndizibambo okwatira ndiyang'anirenso banja langa. Kusenzoti ndi udindo koma waukulu. Tunde pempho langa. Ndinkhani yayikulu kwambiri ndipo ndinkhani yomvetsetseka, koma dotolo ndi chisogolo chake cha nkhani imeneyi mugenza kuti nkofunikira kuti anthu ngati mudzayendera kapena kuti boma lingachitenji? Kwayendera titha kumayendera chifukwa choti ndi mbali imodzi yokhudzana ndi ubongo wa ungwiro. Program imene imatilola kuti titha kuwayendera anthu, kuthandizana nawo m'maganizo ndi kukambirana nawo zoyeretsa mu ubongo mwawo. Izo nzoye titha kupanga. Komanso ngati pali zithandizo zosiyanasiyana kuchokera kaya ndi kuboma kaya ndi kumabungwe osiyanasiyana, zimafunika kuti athandizidwe anthu ngati amenewa ndi cholinga choti mitima yawo izikhalako pansi, ubongo wawo ukapumeko kuziphinjo zosiyanasiyana. Komanso tiyenera kumayika m'manja mwa Ambuye, kumapempherera kuti zichoke maganizo oti Ambuye anditenge. Kuli pano mathoyi mukakhala kuti mugona muli ndi mwayo oti mayimba nyimbo zimatheka pano, mafuna mutandimbire kuimodzi lero tisanachoke mpulogalamu yathu ya lero. Agogo ndi inu imodzi nyimbo mundimbire pano ndisanachoke pamudzi pano. Ile ndi muimbe basi, yambisani gogo. Kame muyambiseni. Nimapempera. Ndi mutani muimba mupempera kapena muimba nyimbo? Titha kupempera oluso titha kuimba. Ine mafuna mutandimbira nyimbo imodzi. Wandipambanisa Ambuye ngwabwino, wandipambanisa Ambuye ngwabwino, wandipambanisa Ambuye ngwabwino, wandipambanisa Ambuye
wandimenyera nkhondo ambuye ambuye ngwabwino wandimenyera nkhondo ambuye wandimenyera nkhondo ambuye ambuye wabwino wandimenyera nkhondo ambuye wabwino wandimenyera nkhondo ambuye wabwino wandimenyera nkhondo ambuye ngwabwino wandimenyera nkhondo ambuye ngwabwino wandimenyera nkhondo ambuye. No ndikuyamikeni kwambiri. Ndakonda nyimbo imwe ndiyimbira ino wandimenyera nkhondo ambuye. Agogo ndimakukonda sabulano yanu yambi yabwino babazi komanso agogo ndakuthokozani kwambiri. Adorolo ndikuyamikeni sifa nthawi yanu. Ndi programu ya Pamlatho kuno ku MBC imene tikungati cheza ndi wanthu makomo osiyanasiyana komanso kunika kwambiri nkhani ya malingaliro a ubongo malingaliro a ngwiro komanso ndi nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti zikuwakhudza bwanji anthu pano tachoka pakhomo pano tili anthu achimwemwe komanso funa tipite pakhomo pena tikaone nkhani ina kodi njotani musatisiye tokha. Depression is an illness. Mavuto amagwira napita. Malosi matenda amagwira napita. Tachoka kumene kuja Mr. Kadete tili mudzi muno mwa Group Village Manhenga konkonotu kwa tiye mulolo boma la Nsanje. Tafika khomo lina limene ndi la mayi amene ndi mmodzi somwe iwo amene anakhudzidwa ndi ngozi yogwa mwadzidzidzi. Mune tayenda muja mukuona kuti nkhani imene ikutumphuka ina kwambiri ndi nkhani ya mtundu wanji. Nkhani yayikulu ndi maflood kapena kuti kusefukira kwa madzi kumene kunachitika 2023 Cyclone Freddy. Ndipo takhala tikuona ndi kumva kuti anthu adusa mu chipinjo chachikulu kwambiri chifukwa choti ambiri ataya miyoyo ya anthu abale yawo achikondi komanso katundu ndi zina zosiyanasiyana. Ndiye inde tinapeza adali kosamukira kumalo atsopano kuchokera kumakhanga kumano kosamukira konso kuli mavuto ena chifukwa choti ena ambiri alibe nyumba kapena zofunda ka zovala komanso zida zosiyanasiyana zogwirisira ntchito pakhomo. Ndi pano tili pakhomo limodzi la iwo amene anakhudzidwa ndi ngozi imeneyi mu chaka cha 2015 komano zochitika zake zobwerabwerabe. Muli bwanji kodi? Ayi ndilipo. Paja dzina chandani? Arisha Livingstone. Aha. Adoro ndi mukhala penepa ndifuna ticheze ndi mayiwa pang'ono. Patricia Livingstone? Yeah. Aha. Munabwera liti pano? Ano ndabwera miezi yapita ambuyo malingana ndi madzi amene anachika mu 2023. Oh, inu sinu amene 20 inu muna wabwera chifukwa cha Friday, Cyclone Friday. Yeah. Tili konku madzi atabwera mamuna sadambu mwana mamunanga ndi makabe ndi ana amene ndatsana awiri ndinawo panopa. Mapapa ndi amayanga nyumba ndioti atachoka mayanga kwa nyumba ijayo ndi mene ndayembekeza mu makhani mpwanga. Zinaenda bwanji ndikuva kuti awanda dotolo amene mpiti nawo pampanowa amene wanda amene amathandizira kwambiri anthu akasweka m'maganizo akakhala kuti ali ndi nkhawa chifukwa cha zimene zachitikira moyo wawo ndi amene wamucheza nawo kumwina poyamba chinachitika nchani ndikuva kuti munataya ana anu awiri. Ndizona adi nataya ana awiri chinachitika ndiyoti madzi atabwera Cyclone Freddy aja ndoti madzi amabwera amphamvu kwambiri amangangata kuphwa kenako arende munthu wankazi ndekha ndinepa kuti anaja ndapulumutsa ndoti enangonse kuti apulumuke ndi chisomoso cha Mulungu funa kuti ine napezekera ndili kwina kwaja anaso napezeka kantengo kakang'ono amene atsaya moyo ali pa awiri atapita kale. Ndiye nkhawa zanu ndi zotani masiku ano? Nkhawa zanga nzone kuti mene zili panopa mamuna ndilibe komasana njala nyumbaso mwayi wa gift sindapeze nawo yayi ndi panopa ndimangokhala ngati kukhala ndipenge maganyo anaja dzija. Ndipo potetsa nkhawa mumachita chani chifukwa ena potetsa nkhawa zimenezo amakhala kuti akuvina ena
akumwa mowa, ena akusuta foja, ena akuchita zina ndi zina. Iniyo pothetsa nkhawa zanu mmatetsera pati komanso mmatetsera nkhawa zimenezo chifukwa chiyani? Ndimati ndikakhala ndikaganizira moyo wanga umandibwereka kuti ndigezera ndi mangolo yanga mwina wachakunsika uko ndikapeza azima ena ndi ena amatokapo mwakucheza amakhala kuti ali pacha akucheza ndikezena mwamene soyeba kena ndibwere banga ndidzagone masiku akupita kena ndibwere banga kuganyu ndibwere so mai makwa ajaka ndithandiza mai zandifuna zakula ndipase ufa ndidzaje ndiyana pankhani ya mowayi makhala kuti muchotsaso nkhawa ifa kumamwa bibida makonda ndikakhala ndimatha kumangolira ndikakumbukira ndiziya ndimangolira ndikapita konkuja basi ndikachezacheza kwa masima kama kuti ndikuledzera ndimankhwa ndikucheza nawo ndizilesa nthawi kena uniyamuke ndizibwera yeso mati makhamukulira makumbuka chani? Ndimakumbuka zimene zidachitika nanga ilingati matsoka mamunanga omwe ali asadadwale damba so nyumba kufa ndili konko kila madzi aja kubwera bezi kasona kupita. Kodi china ndi chani chomwe mmapanga kuti mwina muyiwaleko nkhawazi? Zina ni matango mwina kwacheza bamene ena amenya mpira ena akusela madrama awo kapanga za makwaya neothovira pompa chendo kapvetsere nyemuke pangaso ndizibwera. Ndiyeno kumbali ya ndalama kuti mupeze ndalama mmapanga njira yanji ngati munthu wa mayi pakhomo pano? Ndimanyamuka ndikabva kunika kwa kutula michenga anthu ndama za gift kwa maganyu ni ganyu ina 1,000 kapena 2,000 ndikagulima kapo awiri aratu ndiyana ndi mayesero oti mukapange za chiwerewere mwachitsanzo kupeza zibwenzi amakupezani? Amandipeza amuna mani mauza kuti ayi sinimafuna siningapange zimene zina ndimangokhala panga pano ngati mwa malingaliro ndi sinimapanga. Nanga ena amati nkhawa zikandichulukira ndikamwe mowa ndikasute chamba, inu zimenezo zimakuchitikirani? Ngati zimanichitikira kwambiri kupatula chambacho mani ngati nkhawa zandichulukira ndi kuti matoka peza pamalo pamene akucheza makhaso azimayi ali pamowa basi ndikacheza zimene amachitazo ndikamaonera kena ndinyamuke panga ndizibwera. Ndiye mukamwa mowa nkugona mawa mwake nkhawa zija zimakhala zitatha? Ngakhale zimatha koma sizimatha kuti bwanji foti mavuta kukhanga talipo ndikaganiza ndekha munthu wamkazi ndiyana ndipanga nawo bwanji izi jaso zidandichitikira zija ndingakhale zimatha zinangoni mango zisiya m'manja mwa Ambuye. Ayi pepani kuti mwadusa muziphinjo zosiyanasiyana komano sikuti ndikutha kwa moyo. Nkhawa aliyese amadusa mu nkhawa zimangosiyana makulidwe ya nkhawa. Inuyo mukuoneka kuti mwadusa mu chiphinjo chachikulu, nkhawa yanu ndi yayikulu kwambiri mene mukufotokozera. N'chifukwa chake tili pano kuti tithandizane, sitili pano kuti tikukumbuseni zakale kapena tikukumbuseni mavuto amene mwadutsamo, koma chofunika kwambiri nchoti pang'ono ndi pang'ono muyambe kuziwala. Mukayamba kuganiza ndi bwino kukachezadi ndi anthu ena, akamapanga zina ndi zina muziseka muyiwalapo nkhawa. Komano anthu ena akafika nyengo ngati zimenezo amaona ngati ndikamwa mowa ndi kuti ndalandira mankhwala ankhawa, ndikasuta chamba kapena mankhwala ena aliwonse osokoneza ubongo ndi kuti ndalandira mankhwala ankhawa. Pamene ukungodziwonjezera sikuti amene aja ni mankhwala koma ndi zongoonjezera kuononga ubongo wako. Chofunika kwambiri ndikuyiwala pang'ono ndi pang'ono, kumazibizikisa kumakhala bize ndi zochitika zapakhomo, kaya kulima kaya kuchita zina ndi zina zoti zikupezereni ndalama. Komano ndinafusafuso loti monga wa mayi maganizo oti mukapangeko za chiwerewere kapena ena amati uhule munakamba kuti zimenezo ayi. Ndikulimbikiseni ndithu kuti zisafike kumeneko, chifukwa izo inde zitha kubwereserani ndalama
koma zikubweseraniso ni ziphinjo zina. Mwina mukatenga matenda opatsirana, palibe wokutsamalirani kuti mukathandizike kupita kuchipatala. Mapeto ake nkhawa zija zizichulukira. Komanso ndikupempheni kuti zisafike paja poti makana maganizo oti mwina kudzipha kumene. Inu maganizo oti mudziphe amakupezani? Maganizo amene ndimakhala nawo ya chifoti ana amene atsalawo ndi kuti asakolowere foti bambo awo alibenso. Simakhala nawo. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha zimenezo, ndipo tikulimbikiseni kuti muzipitiriza moyo umene musamaganize zodzipha, chifukwa imfa yodzipha ndiyo chitisa manyazi kwa inu odzipha komanso ena otsala. Komanso pamaso pa Mulungu ndi milandu. Ndiye ndikulimbikiseni kuti limbani mtima, pitirizani kugwira ntchito. Masiku ndi nthawi ikamadutsa, mutumo ubongo upola zipyera zimene zilipo, kenako zipezeka kuti mwamba kubwerera ndi kukhala moyo wanu wakale wabwino uja. Mama mai Patricia. Ngakhale takhala mu nthawi yochepa, chifukwa programu yathu iyi ndi minutes ochepa. Mawu amene afotokoza anamwino ndi zimene mwakambirana, muganiza kuti zikhoza kuthandizani bwanji? Zanithandiza kunena kuti chifukwa andipasa uphungu, andilangiza ngakhale zina ndi zina mavuto ndi nawo, ndipompa ndi moyo wanga ndidzesa kusintha pang'ono ngati maganiza zina za iye mwina zimenezo ndiziziwala. Chabwino. Ife tabwera pano osati kuti tikukumbutseni kale mungakambira, koma kuti timafuna kuti ticheze nanu, komanso kuti ena amene akudutsanso munjira ngati zimenezi athe kuphunzirapo, komanso athe kuona kuti kuli tsogolo la mtundu wanji pakutha kukumana ndi mavuto ngati amenewa. Ndikufunira bwino zonse mayi. Ndiye mukatere uyu ndani akubwera pa? Mwana Mphanga. Dzina lake ndani amene? Yosefu. Ajo Kagundeni. Okay, chabwino amene ndi Jo. Chabwino, ndathokoza kwambiri mama. Amenewo ndi mayi Patricia, mudzi muno mwachandi paja mayi? Manthenga. Mudzi mwa Manthenga. Kuti kambira programu yathu ya lero ya Mlatho, imene timali kuno ku boma la Nsanje, meracheza ndi anthu osiyanasiyana komanso amene akudutsa mu zowawa zosiyanasiyana. Tithokoze onse amene atithandizira kubwera kuno komanso kuzungulira malo osiyanasiyana. Tithokoze kwambiri mphungu wa nyumba ya malamulo wa kuno amene ndi olemekezeka Achizuzu, amene ndi mphungu wa ku Nsanje North, amene atilondolera kuti tipeze malo wena ndi wena amene mwina sikadatofikira patokha. Thokozeso aku chipatala cha Trinity amene wakudzera kwa namwino kumeneko, amene atithandizira kutithandizira kumaganizo a anthu kuti akhale angwiro. Basi thokozeso anzathu ku disaster akuno ku Nsanje amene tinali nawo program amene atifotokozera zimene zinachitika kuno mnyengo ngati imeneyo. Komanso kwambiri thokoze anthu ngati awa achita Patricia amene atifotokozera nkhani zawo kuti ena tiphunzirepo komanso ena tidziwepo zochitika za mtundu wanji. Tithokozeso kwambiri mama above all anzathu amene ali Amalawi koma kukhala ku America, amene anaona kuti tikambeso nkhani ina ya maganizo angwiro. Mwina takamba nkhani zosiyanasiyana za anthu amene akhuza ndi ngozi zogwa dzidzidzi, koma tiyambepo tsopano kukamba ngati dziko la Malawi nkhani ya maganizo angwiro. Ndiyo nkhani yake mlakatuka mapulogalamu yathu imene ya Mlatho kuno ku MBC. Pana tsiku lina magoma nonse. It's goodbye. Ikangata upika mapulani Muntima mbongo mwaki muli nkondo Moto ngawai Pena hangu kalipa ukali Alimwi funa chotsa moyo wake Akaganizira za panyumba za kuchito za sukulu za chikondi za ndale za ngongole sauza inakupa kweruzidwa bewa chitonzo
potiwe sudziwa nyengo zomwe mzakwa kudutsamo lankulane bwino poti sudziwa nyengo zomwe mzakwa kudutsamo ndananganire kuti alibe mavuto tingoyenda nawo ngosiyana moe usazipe kusiya ena koma osweka mtima.